Hey, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bueno, el motivo de hacer este video es para que veamos cuál es la diferencia entre el sonido del agua, el sonido de la cerveza Heineken y el sonido de la cerveza Corona modelo especial Cuervos. Entonces vamos a empezar con el sonido del agua para ver cómo suena el agua. Veamos. Así suena el agua. Ahora, si nosotros le tomamos, va a cambiar el tono de la nota. Veamos. Que espero si se haya apreciado el sonido. Ahora vamos a pasar con la consentida, la cerveza, en este caso que es la cerveza Heineken primero. Y pues vamos a ver qué tal suena la cerveza Heineken. ¡Hola! Esto sí que es música para mis oídos, caray. Ahora vamos a escuchar un poquito más, ¿no? ¿Cómo no? ¿Cómo no? ¡Wow! ¡Bravo! Simplemente el sonido de esta cerveza es música, música para nuestros oídos, caray. Bravo, bravo. No me queda más que decir que bravo. Ahora va a ser turno de ver cómo suena la cerveza Corona edición Cuervos. Pero para ello vamos a ponernos la playera del campeón. La del campeón, la que ya trae la estrellita, miren. Ay, ahora sí, a ver, vamos a ver cómo suena esta cerveza. Veamos. No seas mamón, güey. No seas mamón. No puedo creer. Esto es increíble, esta música. Mis respetos. Pero vamos a adelantarle a lo bueno. Recordemos que para cambiar la nota tenemos que tomarle un poquito. Entonces vamos a tomarle. Ahora veamos. Veamos. Como que todavía le hace falta un poquito para llegar a lo bueno. Entonces cambiamos nuevamente la nota. Ahora sí. Veamos. Y bueno, este fue el sonido de la cerveza Corona modelo especial de Cuervos, caray. Entonces, espero les haya gustado el video. Si ya saben, si les gustó, pues denle un pulgarcito o mínimo comenten, caray, si les gustó el sonido de estas maravillosas cervezas. ¿Por qué nadie comenta mi video, señores? Son muy pocos los que comentan mis videos, pero recuerden, todos somos cuervos y nos estamos viendo a la siguiente. Cuervos, cuervos.